The Christmas Banquet by Nathaniel Hawthorne, read for you in both Spanish and English. Please remember to check our extensive playlist section to find great listening material for all the languages you are studying. Now, please enjoy the audiobook. I have here attempted, said Roderick, unfolding a few sheets of manuscript as he sat with Rosina and the sculptor in the summer house. I have attempted to seize hold of a personage who glides past me, occasionally in my walk through life. He aquí mi intento, dijo Roderick, desplegando unas hojas de manuscrito mientras se sentaba con Rosina y el escultor en el cenador. He intentado capturar a un personaje que se desliza frente a mí ocasionalmente en mi andar por la vida. My former sad experience, as you know, has gifted me with some degree of insight into the gloomy mysteries of the human heart, through which I have wandered like one astray in a dark cavern, with his torch fast flickering to extinction. Mi anterior experiencia triste, como sabes, me ha dotado de cierto grado de perspicacia sobre los sombríos misterios del corazón humano, a través de los cuales he vagado como alguien extraviado en una caverna oscura, con su antorcha parpadeando rápidamente hacia la extinción. But this man, this class of men, is a hopeless puzzle. Pero este hombre, esta clase de hombres, es un enigma sin esperanza. Well, but propound him, said the sculptor. Let us have an idea of hint to begin with. Bien, pero exponlo, dijo el escultor. Déjanos tener una idea de él, para empezar. Why, indeed, replied Roderick. He is such a being as I could conceive you to carve out of marble, and some yet unrealized perfection of human science to endow with an exquisite mockery of intellect. Pues, en efecto, respondió Roderick, es un ser tal como yo podría concebir que tú esculpieras en mármol, y alguna perfección aún no realizada de la ciencia humana lo dotara de una exquisita burla de intelecto. Pero aún falta el último e invaluable toque de un creador divino. He looks like a man, and perchance like a better specimen of man than you ordinarily meet. Parece un hombre, y quizás un mejor ejemplar de hombre del que ordinariamente encuentras. You might esteem him wise. He is capable of cultivation and refinement, and has at least an external conscience. But the demands that spirit makes upon spirit are precisely those to which he cannot respond. Podrías considerarlo sabio, es capaz de cultivarse y refinarse, y tiene al menos una conciencia externa. Pero las demandas que el espíritu hace al espíritu son precisamente aquellas a las que él no puede responder. When at last you come close to him, you find him chill and unsubstantial, a mere vapor. Cuando por fin te acercas a él, lo encuentras frío e insustancial, un mero vapor. I believe, said Rosina, I have a glimmering idea of what you mean. Creo, dijo Rosina, que tengo una vaga idea de lo que quieres decir. Then be thankful, answered her husband, smiling, but do not anticipate any further illumination from what I am about to read. Entonces sea agradecida, respondió su esposo, sonriendo, pero no anticipes mayor iluminación de lo que estoy a punto de leer. I have here imagined such a man to be, what probably he never is, conscious of the deficiency in his spiritual organization. He imaginado aquí a tal hombre siendo, lo que probablemente nunca es, consciente de la deficiencia en su organización espiritual. Methinks the result would be a sense of cold unreality wherewith he would go shivering through the world, longing to exchange his load of ice for any burden of real grief that fate could fling upon a human being. Me parece que el resultado sería una sensación de fría irrealidad con la cual él iría temblando por el mundo, anhelando intercambiar su carga de hielo por cualquier carga de dolor real que el destino pudiera arrojar sobre un ser humano. Contenting himself with this preface, Roderick began to read. Contentándose con este prefacio, Roderick comenzó a leer.
In a certain old gentleman's last will and testament, there appeared a bequest which, as his final thought and deed, was singularly in keeping with a long life of melancholic eccentricity. En el último testamento de cierto anciano caballero apareció un legado que, como su pensamiento y acto final, estaba singularmente en consonancia con una larga vida de melancólica excentricidad. He devised a considerable sum for establishing a fund, the interest of which was to be expended, annually forever, in preparing a Christmas banquet for 10 of the most miserable persons that could be found. Ideó una suma considerable para establecer un fondo, cuyo interés debía gastarse, anualmente para siempre, en preparar un banquete de Navidad para 10 de las personas más miserables que pudieran encontrarse. It seemed not to be the testator's purpose to make these 60 of sad hearts merry, but to provide that the stern or fierce expression of human discontent should not be drowned, even for that one holy and joyful day. Amid the acclamations of festal gratitude which all Christendom sends up, no parecía ser el propósito del testador hacer felices a estos media docena de corazones tristes, sino proveer que la expresión severa o feroz del descontento humano no se ahogara ni siquiera en ese único día santo y alegre entre las aclamaciones de gratitud festiva que toda la cristiandad eleva. And he desired likewise to perpetuate his own remonstrance against the earthly course of providence, and his sad and sour dissent from those systems of religion or philosophy which either find sunshine in the world or draw it down from heaven. The task of inviting the guests, or of selecting among such as might advance their claims to partake of this dismal hospitality, was confided to the 2 trustees or stewards of the fund. These gentlemen, like their deceased friend, were somber humorists who made it their principal occupation to number the sable threads in the web of human life and drop all the golden ones out of the reckoning. Estos caballeros, como su difunto amigo, eran humoristas sombríos que hacían su ocupación principal contar los hilos negros en la red de la vida humana y dejar todos los dorados fuera del cálculo. They performed their present office with integrity and judgment. Desempeñaron su presente cargo con integridad y juicio. The aspect of the assembled company on the day of the first festival might not, it is true, have satisfied every beholder that these were especially the individuals, chosen forth from all the world, whose griefs were worthy to stand as indicators of the mass of human suffering. El aspecto de la compañía reunida el día del primer festival podría no, es cierto, haber satisfecho a cada observador de que estos eran especialmente los individuos, escogidos de todo el mundo, cuyos dolores eran dignos de representar la masa del sufrimiento humano. Yet, after due consideration, it could not be disputed that here was a variety of hopeless discomfort, which, if it sometimes arose from causes apparently inadequate, was thereby only the shrewder imputation against the nature and mechanism of life. Sin embargo, después de la debida consideración, no podía disputarse que aquí había una variedad de incomodidad sin esperanza, que, si a veces surgía de causas aparentemente inadecuadas, era por ello solo una imputación más astuta contra la naturaleza y mecanismo de la vida. The arrangements and decorations of the banquet were probably intended to signify that death in life which had been the testator's definition of existence. Los arreglos y decoraciones del banquete probablemente pretendían significar esa muerte en vida que había sido la definición de existencia del testador. The hall, iluminado por torchas, was hung round with curtains of deep and dusky purple, and adorned with branches of cypress and wreaths of artificial flowers, imitative of such as used to be strewn over the dead. El salón, iluminado por antorchas, estaba colgado alrededor con cortinas de púrpura profundo y oscuro, y adornado con ramas de ciprés y guirnaldas de flores artificiales, imitativas de aquellas que solían esparcirse sobre los muertos. A sprig of parsley was laid by every plate. Un ramito de perejil fue colocado junto a cada plato.
The main reservoir of wine was a sepulchral urn of silver, whence the liquor was distributed around the table in small vases, accurately copied from those that held the tears of ancient mourners. El depósito principal de vino era una urna sepulcral de plata, de donde el licor se distribuía alrededor de la mesa en pequeños jarrones, copiados exactamente de aquellos que contenían las lágrimas de antiguos dolientes. Neither had the stewards, if it were their taste that arranged these details, forgotten the fantasy of the old Egyptians, who seated a skeleton at every festive board, and mocked their own merriment with the imperturbable grin of a death's head. Tampoco habían olvidado los administradores, si era su busto el que arregló estos detalles, la fantasía de los antiguos egipcios, que sentaban un esqueleto en cada mesa festiva y burlaban su propia alegría con la sonrisa imperturbable de una calavera. Such a fearful guest, shrouded in a black mantle, sat now at the head of the table. Tal huésped temible, envuelto en un manto negro, se sentaba ahora a la cabecera de la mesa. It was whispered, I know not with what truth, that the testator himself had once walked the visible world with the machinery of that sane skeleton, and that it was one of the stipulations of his will that he should thus be permitted to sit from year to year at the banquet which he had instituted. Se susurraba, no sé con qué verdad, que el testador mismo había caminado una vez el mundo visible con la maquinaria de ese mismo esqueleto, y que era una de las estipulaciones de su testamento que así se le permitiera sentarse año tras año en el banquete que había instituido. If so, it was perhaps covertly implied that he had cherished no hopes of bliss beyond the grave to compensate for the evils which he felt or imagined here. De ser así, quizás estaba implícito encubiertamente que él no había albergado esperanzas de dicha más allá de la tumba para compensar los males que sentía o imaginaba aquí. And if, in their bewildered conjectures as to the purpose of earthly existence, the banqueters should throw aside the veil, and cast an inquiring glance at this figure of death, as seeking thence the solution otherwise unattainable, the only reply would be a stare of the vacant eye caverns, and a grin of the skeleton jaws. Such was the response that the dead man had fancied himself to receive when he asked of death to solve the riddle of his life. And it was his desire to repeat it when the guests of his dismal hospitality should find themselves perplexed with the same question. "What means that wreath?" asked several of the company while viewing the decorations of the table. ¿Qué significa esa guirnalda?, preguntaron varios de la compañía mientras contemplaban las decoraciones de la mesa. They alluded to a wreath of cypress, which was held on high by a skeleton arm protruding from within the black mantle. Se referían a una guirnalda de ciprés que era sostenida en alto por un brazo esquelético sobresaliendo desde dentro del manto negro. "It is a crown," said one of the stewards, "not for the worthiest, but for the woefulest, when he shall prove his claim to it." Es una corona, dijo uno de los administradores, no para el más digno, sino para el más desdichado, cuando pruebe su derecho a ella. The guest earliest bidden to the festival was a man of soft and gentle character, who had not energy to struggle against the heavy despondency to which his temperament rendered him liable. And therefore, with nothing outwardly to excuse him from happiness, he had spent a life of quiet misery that made his blood torpid, and weighed upon his breath, and sat like a ponderous night fiend upon every throb of his unresisting heart. His wretchedness seemed as deep as his original nature, if not identical with it. Su desdicha parecía tan profunda como su naturaleza original, si no idéntica a ella. It was the misfortune of a second guest to cherish within his bosom a diseased heart, which had become so wretchedly sore that the continual and unavoidable rubs of the world, the blow of an enemy, the careless jostle of a stranger, and even the faithful and loving touch of a friend, alike made ulcers in it.
Era la desgracia de un segundo huésped albergar dentro de su pecho un corazón enfermo que se había vuelto tan miserablemente dolorido que los roces continuos e inevitables del mundo, el golpe de un enemigo, el empujón descuidado de un extraño e incluso el toque fiel y amoroso de un amigo igualmente le hacían úlceras. As is the habit of people thus afflicted, he found his chief employment in exhibiting these miserable sores to any who would give themselves the pain of viewing them. Como es el hábito de las personas así afligidas, encontraba su principal ocupación en exhibir estas miserables llagas a cualquiera que se diera el dolor de verlas. A third guest was a hypochondriac, whose imagination wrought necromancy in his outward and inward world, and caused him to see monstrous faces in the household fire, and dragons in the clouds of sunset, and fiends in the guise of beautiful women, and something ugly or wicked beneath all the pleasant surfaces of nature. Un tercer huésped era un hipocondríaco, cuya imaginación obraba nigromancia en su mundo externo e interno, y le causaba ver rostros monstruosos en el fuego del hogar, y dragones en las nubes del atardecer, y demonios con apariencia de mujeres hermosas, y algo feo o malvado bajo todas las superficies placenteras de la naturaleza. His neighbor at table was one who, in his early youth, had trusted mankind too much, and hoped too highly in their behalf, and, in meeting with many disappointments, had become desperately soured. Su vecino en la mesa era uno que, en su temprana juventud, había confiado demasiado en la humanidad y esperado demasiado en su favor, y, al encontrarse con muchas desilusiones, se había vuelto desesperadamente amargado. For several years back, this misanthrope bad employed himself in accumulating motives for hating and despising his race, such as murder, lust, treachery, ingratitude, faithlessness of trusted friends, instinctive vices of children, impurity of women, hidden guilt in men of saint-like aspect, and, in short, all manner of black realities that sought to decorate themselves with outward grace or glory. Durante varios años, este misántropo se había ocupado en acumular motivos para odiar y despreciar a su raza, tales como asesinato, lujuria, traición, ingratitud, infidelidad de amigos de confianza, vicios instintivos de niños, impureza de mujeres, culpa oculta en hombres de aspecto santo, y, en resumen, toda clase de realidades negras que buscaban decorarse con gracia o gloria externa. But at every atrocious fact that was added to his catalogue, at every increase of the sad knowledge which he spent his life to collect, the native impulses of the poor man's loving and confiding heart made him groan with anguish. Pero con cada hecho atroz que se añadía a su catálogo, con cada aumento del triste conocimiento que pasaba su vida recolectando, los impulsos nativos del corazón amoroso y confiado del pobre hombre lo hacían gemir de angustia. Next, with his heavy brow bent downward, there stole into the hall a man naturally earnest and impassioned, who, from his immemorial infancy, had felt the consciousness of a high message to the world, but, essaying to deliver it, had found either no voice or form of speech, or else no ears to listen. Therefore, his whole life was a bitter questioning of himself. Why have not men acknowledged my mission? Am I not a self-deluding fool? What business have I on earth? Where is my grave? Por lo tanto, toda su vida era un amargo cuestionamiento de sí mismo. ¿Por qué los hombres no han reconocido mi misión? ¿No soy un tonto que se engaña a sí mismo? ¿Qué hago yo en la tierra? ¿Dónde está mi tumba? Throughout the festival, he quaffed frequent draughts from the sepulchral urn of wine, hoping thus to quench the celestial fire that tortured his own breast and could not benefit his race. A lo largo del festival, bebía frecuentes tragos de la urna sepulcral de vino, esperando así apagar el fuego celestial que torturaba su propio pecho y no podía beneficiar a su raza. Then there entered, having flung away a ticket for a ball, a gay gallant of yesterday, who had found 4 or 5 wrinkles in his brow, and more gray hairs than he could well number on his head.
Entonces entró, habiendo tirado un boleto para un baile, un galán alegre de ayer, que había encontrado 4 o 5 arrugas en su frente, y más canas de las que podía contar bien en su pavesa. Endowed with sense and feeling, he had nevertheless spent his youth in folly, but had reached at last that dreary point in life where folly quits us of her own accord, leaving us to make friends with wisdom if we can. Dotado de sentido y sentimiento, sin embargo había pasado su juventud en la locura, pero había alcanzado al fin ese punto sombrío de la vida, donde la locura nos abandona por su propia voluntad, dejándonos hacer amistad con la sabiduría si podemos. Thus, cold and desolate, he had come to seek wisdom at the banquet, and wondered if the skeleton were she. Así, frío y desolado, había venido a buscar la sabiduría en el banquete, y se preguntaba si el esqueleto era ella. To eke out the company, the stewards had invited a distressed poet from his home in the almshouse, and a melancholy idiot from the street corner. Para completar la compañía, los administradores habían invitado a un poeta afligido de su hogar en el asilo y a un idiota melancólico de la esquina de la calle. The latter had just the glimmering of sense that was sufficient to make him conscious of a vacancy, which the poor fellow, all his life long, had mistily sought to fill up with intelligence, wandering up and down the streets and groaning miserably because his attempts were ineffectual. Este último tenía justo el destello de sentido que era suficiente para hacerlo consciente de un vacío, que el pobre hombre, toda su vida, había buscado vagamente llenar con inteligencia, vagando arriba y abajo por las calles y gimiendo miserablemente porque sus intentos eran inútiles. The only lady in the hall was one who had fallen short of absolute and perfect beauty merely by the trifling defect of a slight cast in her left eye. La única dama en el salón era una que había quedado corta de belleza absoluta y perfecta, meramente por el defecto insignificante de un leve estrabismo en su ojo izquierdo. But this blemish, minute as it was, so shocked the pure ideal of her soul, rather than her vanity, that she passed her life in solitude, and veiled her countenance even from her own gaze. Pero esta imperfección, diminuta como era, impactó tanto el ideal puro de su alma, más que su vanidad, que pasó su vida en soledad, y veló su rostro incluso de su propia mirada. So the skeleton sat shrouded at one end of the table, and this poor lady at the other. Así el esqueleto se sentaba envuelto en un extremo de la mesa, y esta pobre dama en el otro. One other guest remains to be described. Un huésped más queda por describir. He was a young man of smooth brow, fair cheek, and fashionable mien. Era un joven de frente lisa, mejilla clara y aspecto elegante. So far as his exterior developed him, he might much more suitably have found a place at some merry Christmas table than have been numbered among the blighted, fate-stricken, fancy-tortured set of ill-starred banqueters. En cuanto a cómo su exterior lo mostraba, podría mucho más apropiadamente haber encontrado un lugar en alguna alegre mesa navideña, que haber sido contado entre el conjunto marchito, golpeado por el destino, torturado por la fantasía de comensales desdichados. Murmurs arose among the guests as they noted the glance of general scrutiny which the intruder threw over his companions. Murmullos surgieron entre los huéspedes cuando notaron la mirada de escrutinio general que el intruso lanzó sobre sus compañeros. What had he to do among them? ¿Qué tenía que hacer entre ellos? Why did not the skeleton of the dead founder of the feast unbend its rattling joints, arise, and motion the unwelcome stranger from the board? ¿Por qué no el esqueleto del fundador muerto del festín desdobló sus articulaciones tintineantes, se levantó e hizo una seña al extraño no bienvenido para que saliera de la mesa? Shameful, said the morbid man, while a new ulcer broke out in his heart. Vergonzoso, dijo el hombre mórbido, mientras una nueva úlcera estallaba en su corazón. He comes to mock us. We shall be the jest of his tavern friends. Aye, he will make a farce of our miseries, and bring it out upon the stage.
Viene a burlarse de nosotros. Seremos la burla de sus amigos de taberna. Hará una farsa de nuestras miserias y la presentará en el escenario. Oh, never mind him, said the hypochondriac, smiling sourly. Oh, no le hagas caso, dijo el hipocondríaco, sonriendo agriamente. He shall feast from yonder tureen of viper soup, and if there is a fricassee of scorpions on the table, pray let him have his share of it. For the dessert, he shall taste the apples of Sodom. Then, if he like our Christmas fare, let him return again next year. Para el postre, probará las manzanas de Sodoma. Entonces, si le gusta nuestra comida navideña, que regrese de nuevo el próximo año. Trouble him not, murmured the melancholy man with gentleness. No lo molesten, murmuró el hombre melancólico con gentileza. What matters it whether the consciousness of misery come a few years sooner or later? ¿Qué importa si la conciencia de la miseria llega unos años antes o después? If this youth deem himself happy now, yet let him sit with us for the sake of the wretchedness to come. Si este joven se considera feliz ahora, aún así déjenlo sentarse con nosotros por el bien de la desdicha venidera. The poor idiot approached the young man with that mournful aspect of vacant inquiry which his face continually wore, and which caused people to say that he was always in search of his missing wits. After no little examination, he touched the stranger's hand, but immediately drew back his own, shaking his head and shivering. Cold, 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 muttered the idiot. Frío, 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 murmuró el idiota. The young man shivered too, and smiled. El joven también se estremeció y sonrió. Gentlemen, and you, madam, said one of the stewards of the festival, do not conceive so ill either of our caution or judgment as to imagine that we have admitted this young stranger, Gervase Hastings by name, without a full investigation and thoughtful balance of his claims. Caballeros, y usted, señora, dijo uno de los administradores del festival, no piensen tan mal ni de nuestra precaución ni juicio, como para imaginar que hemos admitido a este joven extraño, Gervase Hastings de nombre, sin una completa investigación y consideración reflexiva de sus reclamos. Trust me, not a guest at the table is better entitled to his seat. Créanme, ningún huésped en la mesa tiene mejor derecho a su asiento. The steward's guarantee was perforce satisfactory. La garantía del administrador fue por necesidad satisfactoria. The company, therefore, took their places and addressed themselves to the serious business of the feast, but were soon disturbed by the hypochondriac, who thrust back his chair, complaining that a dish of stewed toads and vipers was set before him, and that there was green ditch water in his cup of wine. La compañía, por lo tanto, tomó sus lugares y se dedicó al serio negocio del festín, pero pronto fue perturbada por el hipocondríaco, quien empujó hacia atrás su silla, quejándose de que un plato de sapos y víboras estofados fue puesto ante él, y que había agua verde de zanja en su copa de vino. This mistake being amended, he quietly resumed his seat. Siendo enmendado este error, tranquilamente retomó su asiento. The wine, as it flowed freely from the sepulchral urn, seemed to come imbued with all gloomy inspirations, so that its influence was not to cheer, but either to sink the revelers into a deeper melancholy, or elevate their spirits to an enthusiasm of wretchedness. El vino, al fluir libremente de la urna sepulcral, parecía venir imbuido con todas las inspiraciones lúgubres, de modo que su influencia no era alegrar, sino hundir a los juerguistas en una melancolía más profunda, o elevar sus espíritus a un entusiasmo de desdicha. The conversation was various. La conversación fue variada. They told sad stories about people who might have been worthy guests at such a festival as the present. Contaron historias tristes sobre personas que podrían haber sido dignos huéspedes en tal festival como el presente. They talked of grisly incidents in human history.
of strange crimes which, if truly considered, were but convulsions of agony, of some lives that had been altogether wretched, and of others which, wearing a general semblance of happiness, had yet been deformed, sooner or later, by misfortune, as by the intrusion of a grim face at a banquet, of deathbed scenes, and what dark intimations might be gathered from the words of dying men, of suicide, and whether the more eligible mode were by halter, knife, poison, drowning, gradual starvation, or the fumes of charcoal. Hablaron de incidentes espantosos en la historia humana, de crímenes extraños que, si se consideraban verdaderamente, eran solo convulsiones de agonía, de algunas vidas que habían sido completamente desdichadas, y de otras que, vistiendo una apariencia general de felicidad, habían sido sin embargo deformadas, tarde o temprano, por la desgracia, como por la intrusión de un rostro sombrío en un banquete. De escenas de lecho de muerte, y qué oscuras insinuaciones podrían reunirse de las palabras de hombres moribundos. De suicidio, y si el modo más elegible sería por soga, cuchillo, veneno, ahogamiento, inanición gradual o los vapores de carbón. The majority of the guests, as is the custom with people thoroughly and profoundly sick at heart, were anxious to make their own woes the theme of discussion, and prove themselves most excellent in anguish. La mayoría de los huéspedes, como es la costumbre con personas completa y profundamente enfermas de corazón, estaban ansiosos de hacer sus propias desgracias el tema de discusión, y probarse como los más excelentes en angustia. The misanthropist went deep into the philosophy of evil and wandered about in the darkness, with now and then a gleam of discolored light hovering on ghastly shapes and horrid scenery. El misántropo se adentró profundamente en la filosofía del mal, y vagó en la oscuridad, con de vez en cuando un destello de luz descolorida flotando sobre formas espantosas y escenarios horribles. Many a miserable thought, such as men have stumbled upon from age to age, did he now rake up again, and gloat over it as an inestimable gem, a diamond, a treasure far preferable to those bright spiritual revelations of a better world, which are like precious stones from heaven's pavement. Muchos pensamientos miserables, de aquellos con los que los hombres han tropezado de época en época, ahora rastrillaba de nuevo, y se regodeaba en ellos como una gema inestimable, un diamante, un tesoro muy preferible a aquellas brillantes revelaciones espirituales de un mundo mejor que son como piedras preciosas del pavimento del cielo. Y entonces, amid his lore of wretchedness, he hid his face and wept. Y entonces, en medio de su conocimiento de la desdicha, ocultó su rostro y lloró. It was a festival at which the woeful man of Uz might suitably have been a guest, together with all in each succeeding age who have tasted deepest of the bitterness of life. Era un festival en el cual el hombre afligido de Uz podría apropiadamente haber sido un huésped, junto con todos en cada edad sucesiva que han probado más profundamente de la amargura de la vida. Y be it said, too, that every son or daughter of woman, however favored with happy fortune, might at one sad moment or another have claimed the privilege of a stricken heart to sit down at this table. Y se ha dicho también que cada hijo o hija de mujer, por muy favorecido con feliz fortuna, podría, en un momento triste u otro, haber reclamado el privilegio de un corazón afligido para sentarse en esta mesa. But, throughout the feast, it was remarked that the young stranger, Gervase Hastings, was unsuccessful in his attempts to catch its pervading spirit. Pero a lo largo del festín se observó que el joven extraño Gervase Hastings no tuvo éxito en sus intentos de captar su espíritu dominante. At any deep, strong thought that found utterance, and which was torn out, as it were, from the saddest recesses of human consciousness, he looked mystified and bewildered, even more than the poor idiot, who seemed to grasp at such things with his earnest heart, and thus occasionally to comprehend them.
Ante cualquier pensamiento profundo y fuerte que encontraba expresión y que era arrancado, por así decirlo, de los más tristes recovecos de la conciencia humana, él lucía desconcertado y perplejo, incluso más que el pobre idiota, quien parecía aferrarse a tales cosas con su corazón sincero, y así ocasionalmente comprenderlas. The young man's conversation was of a colder and lighter kind, often brilliant, but lacking the powerful characteristics of a nature that had been developed by suffering. "Sir," said the misanthropist bluntly in reply to some observation by Gervais Hastings, "pray do not address me again." "Señor," dijo el misántropo bruscamente en respuesta a alguna observación de Gervais Hastings, "por favor no me dirija la palabra de nuevo." "We have no right to talk together. No tenemos derecho a hablar juntos. Our minds have nothing in common. Nuestras mentes no tienen nada en común. By what claim you appear at this banquet, I cannot guess, but, methinks, to a man who could say what you have just now said, my companions and myself must seem no more than shadows flickering on the wall. ¿Por qué razón aparece usted en este banquete? No puedo adivinar. Pero me parece, para un hombre que podría decir lo que usted acaba de decir, mis compañeros y yo no debemos parecer más que sombras parpadeando en la pared. And precisely such a shadow are you to us. Y precisamente tal sombra es usted para nosotros. The young man smiled and bowed, but, drawing himself back in his chair, he buttoned his coat over his breast, as if the banqueting ball were growing chill. El joven sonrió e hizo una reverencia, pero, retirándose en su silla, abotonó su abrigo sobre su pecho, como si el salón de banquetes se estuviera volviendo frío. Again the idiot fixed his melancholy stare upon the youth and murmured, "Cold, cold, cold." The banquet drew to its conclusion, and the guests departed. El banquete llegó a su conclusión, y los huéspedes partieron. Scarcely had they stepped across the threshold of the hall when the scene that had there passed seemed like the vision of a sick fancy, or an exhalation from a stagnant heart. Apenas habían cruzado el umbral del salón cuando la escena que había pasado allí parecía como la visión de una imaginación enferma o una exhalación de un corazón estancado. Now and then, however, durante el año que ensuyó, these melancholy people caught glimpses of one another, transient indeed, but enough to prove that they walked the earth with the ordinary allotment of reality. De vez en cuando, sin embargo, durante el año que siguió, estas personas melancólicas captaban vislumbres unos de otros, transitorios en efecto, pero suficientes para probar que caminaban la tierra con la porción ordinaria de realidad. Sometimes a pair of them came face to face while stealing through the evening twilight, enveloped in their sable cloaks. A veces, un par de ellos se encontraba cara a cara mientras se deslizaban por el crepúsculo vespertino, envueltos en sus capas negras. Sometimes they casually met in churchyards. A veces se encontraban casualmente en cementerios. Once, also, it happened that two of the dismal banqueters mutually started at recognizing each other in the noonday sunshine of a crowded street, stalking there like ghosts astray. Una vez también sucedió que dos de los lúgubres comensales se sobresaltaron mutuamente al reconocerse en la luz del mediodía de una calle concurrida, acechando allí como fantasmas extraviados. Doubtless, they wondered why the skeleton did not come abroad at noonday too. Sin duda, se preguntaban por qué el esqueleto no salía al mediodía también. But whenever the necessity of their affairs compelled these Christmas guests into the bustling world, they were sure to encounter the young man who had so unaccountably been admitted to the festival. Pero siempre que la necesidad de sus asuntos obligaba a estos huéspedes navideños al mundo bullicioso, seguramente se encontraban con el joven que había sido tan inexplicablemente admitido al festival.
They saw him among the gay and fortunate. They caught the sunny sparkle of his eye. They heard the light and careless tones of his voice, and muttered to themselves with such indignation as only the aristocracy of wretchedness could kindle, "The traitor! The vile impostor!" Lo veían entre los alegres y afortunados, captaban el destello soleado de su ojo, escuchaban los tonos ligeros y descuidados de su voz, y murmuraban para sí mismos con tal indignación que sólo la aristocracia de la desdicha podía encender. ¡El traidor! ¡El vil impostor! Providence, in its own good time, may give him a right to feast among us. La providencia, en su debido tiempo, puede darle un derecho a festejar entre nosotros. But the young man's unabashed eye dwelt upon their gloomy figures as they passed him, seeming to say, perhaps with somewhat of a sneer, "First, know my secret then, measure your claims with mine." The step of time stole onward, and soon brought Merry Christmas round again, with glad and solemn worship in the churches, and sports, games, festivals, and everywhere the bright face of joy beside the household fire. El paso del tiempo se deslizó hacia adelante, y pronto trajo de nuevo la alegre Navidad, con adoración alegre y solemne en las iglesias, y deportes, juegos, festivales, y en todas partes el rostro brillante de la alegría junto al fuego del hogar. Again, likewise, the hall, with its curtains of dusky purple, was illuminated by the death torches gleaming on the sepulchral decorations of the banquet. De nuevo asimismo el salón, con sus cortinas de púrpura oscuro, fue iluminado por las antorchas de muerte brillando sobre las decoraciones sepulcrales del banquete. The veiled skeleton sat in state, lifting the cypress wreath above its head, as the guerdon of some guest illustrious in the qualifications which there claimed precedence. El esqueleto velado se sentaba majestuosamente, levantando la guirnalda de ciprés sobre su cabeza, como la recompensa de algún huésped ilustre en las cualificaciones que allí reclamaban precedencia. As the stewards deemed the world inexhaustible in misery and were desirous of recognizing it in all its forms, they had not seen fit to reassemble the company of the former year. Como los administradores consideraban el mundo inagotable en miseria y deseaban reconocerla en todas sus formas, no habían visto conveniente reunir de nuevo la compañía del año anterior. New faces now threw their gloom across the table. Nuevos rostros ahora arrojaban su melancolía a través de la mesa. There was a man of nice conscience who bore a blood stain in his heart, the death of a fellow creature, which, for his more exquisite torture, had chanced with such a peculiarity of circumstances that he could not absolutely determine whether his will had entered into the deed or not. Había un hombre de delicada conciencia que llevaba una mancha de sangre en su corazón, la muerte de un semejante, que, para su más exquisita tortura, había ocurrido con tal peculiaridad de circunstancias que no podía determinar absolutamente si su voluntad había participado en el acto o no. Therefore, his whole life was spent in the agony of an inward trial for murder, with a continual sifting of the details of his terrible calamity, until his mind had no longer any thought, nor his soul any emotion disconnected with it. There was a mother, too, a mother once, but a desolation now, who, many years before, had gone out on a pleasure party, and, returning, found her infant smothered in its little bed. Por lo tanto, toda su vida se pasaba en la agonía de un juicio interno por asesinato, con un tamizado continuo de los detalles de su terrible calamidad, hasta que su mente no tenía ya ningún pensamiento, ni su alma ninguna emoción, desconectados con ello. Había también una madre una vez, pero una desolación ahora, quien, muchos años antes, había salido a una fiesta de placer, y, al regresar, encontró a su bebé sofocado en su pequeña cama. And ever since, she has been tortured with the fantasy that her buried baby lay smothering in its coffin.
y desde entonces ha sido torturada con la fantasía de que su bebé enterrado yacía sofocándose en su ataúd. Then there was an aged lady who had lived from time immemorial with a constant tremor quivering through her frame. Luego había una dama anciana que había vivido desde tiempo inmemorial con un temblor constante estremeciendo su cuerpo. It was terrible to discern her dark shadow tremulous upon the wall. Her lips likewise were tremulous, and the expression of her eye seemed to indicate that her soul was trembling too. Owing to the bewilderment and confusion which made almost a chaos of her intellect, it was impossible to discover what dire misfortune had thus shaken her nature to its depths, so that the stewards had admitted her to the table, not from any acquaintance with her history, but on the safe testimony of her miserable aspect. Debido al desconcierto y confusión que hacían casi un caos de su intelecto, era imposible descubrir qué terrible desgracia había así sacudido su naturaleza hasta sus profundidades. De modo que los administradores la habían admitido a la mesa, no por conocimiento alguno de su historia, sino por el testimonio seguro de su aspecto miserable. Some surprise was expressed at the presence of a bluff, red-faced gentleman, a certain Mr. Smith, who had evidently the fat of many a rich feast within him, and the habitual twinkle of whose eye betrayed a disposition to break forth into uproarious laughter for little cause or none. Alguna sorpresa se expresó ante la presencia de un caballero franco, de rostro rojo, un tal señor Smith, quien evidentemente tenía la grasa de muchos festines ricos dentro de él, y el parpadeo habitual de cuyo ojo traicionaba una disposición a estallar en risa estruendosa por poca causa o ninguna. It turned out, however, that with the best possible flow of spirits, our poor friend was afflicted with a physical disease of the heart, which threatened instant death on the slightest cachinatory indulgence, or even that titillation of the bodily frame produced by merry thoughts. Resultó, sin embargo, que con el mejor flujo posible de espíritu, nuestro pobre amigo estaba afligido con una enfermedad física del corazón que amenazaba muerte instantánea ante la más mínima indulgencia en risa o incluso esa cosquilla del cuerpo producida por pensamientos alegres. En este dilema, he had sought admittance to the banquet, on the ostensible plea of his irksome and miserable state, but, in reality, with the hope of imbibing a life-preserving melancholy. En este dilema, había buscado admisión al banquete, con el pretexto ostensible de su estado molesto y miserable, pero en realidad, con la esperanza de beber una melancolía preservadora de vida. A married couple had been invited from a motive of bitter humor, it being well understood that they rendered each other unutterably miserable whenever they chanced to meet, and therefore must necessarily be fit associates at the festival. Una pareja casada había sido invitada por un motivo de amargo humor, siendo bien entendido que se hacían mutuamente inefablemente miserables siempre que se encontraban, y por lo tanto debían necesariamente ser asociados apropiados en el festival. In contrast with these was another couple still unmarried, who had interchanged their hearts in early life, but had been divided by circumstances as impalpable as morning mist, and kept apart so long that their spirits now found it impossible to meet. Therefore, yearning for communion, yet shrinking from one another and choosing none beside, they felt themselves companionless in life, and looked upon eternity as a boundless desert. En contraste con estos, había otra pareja aún sin casar, que había intercambiado sus corazones en la vida temprana, pero había sido dividida por circunstancias tan impalpables como la niebla matutina, y mantenida separada tanto tiempo que sus espíritus ahora encontraban imposible encontrarse. Por lo tanto, anhelando comunión, pero retraídos uno del otro y no eligiendo a ninguno además, se sentían sin compañía en la vida, y miraban la eternidad como un desierto sin límites.
Next to the skeleton sat a mere son of earth, a hunter of the exchange, a gatherer of shining dust, a man whose life's record was in his ledger, and whose soul's prison house, the vaults of the bank where he kept his deposits. Junto al esqueleto se sentaba un mero hijo de la tierra, un cazador de la bolsa, un recolector de polvo brillante, un hombre cuyo registro de vida estaba en su libro mayor y cuya prisión del alma eran las bóvedas del banco donde guardaba sus depósitos. This person had been greatly perplexed at his invitation, deeming himself one of the most fortunate men in the city. But the stewards persisted in demanding his presence, assuring him that he had no conception how miserable he was. Esta persona había estado muy perpleja ante su invitación, considerándose uno de los hombres más afortunados de la ciudad, pero los administradores persistieron en exigir su presencia, asegurándole que no tenía concepción de cuán miserable era. And now appeared a figure which we must acknowledge as our acquaintance of the former festival. Y ahora apareció una figura que debemos reconocer como nuestro conocido del festival anterior. It was Gervais Hastings, whose presence had then caused so much question and criticism, and who now took his place with the composure of one whose claims were satisfactory to himself and must needs be allowed by others. Era Gervais Hastings, cuya presencia había entonces causado tanto cuestionamiento y crítica, y quien ahora tomó su lugar con la compostura de uno cuyos reclamos eran satisfactorios para sí mismo y debían necesariamente ser permitidos por otros. Yet his easy and unruffled face betrayed no sorrow. Sin embargo, su rostro tranquilo e imperturbable no traicionaba dolor. The well-skilled beholders gazed a moment into his eyes and shook their heads to miss the unuttered sympathy, the countersign never to be falsified, of those whose hearts are cavern mouths through which they descend into a region of illimitable woe and recognize other wanderers there. "Who is this youth?" asked the man with a blood-stain on his conscience. ¿Quién es este joven?, preguntó el hombre con una mancha de sangre en su conciencia. Surely he has never gone down into the depths. Seguramente nunca ha descendido a las profundidades. I know all the aspects of those who have passed through the dark valley. Conozco todos los aspectos de aquellos que han pasado por el valle oscuro. By what right is he among us? ¿Con qué derecho está entre nosotros? Ah, it is a sinful thing to come hither without a sorrow, murmured the aged lady, in accents that partook of the eternal tremor which pervaded her whole being. Depart, young man. Ah, es algo pecaminoso venir aquí sin una pena, murmuró la dama anciana, con acentos que participaban del temblor eterno que invadía todo su ser. Parte, joven. Your soul has never been shaken, and therefore I tremble so much the more to look at you. Tu alma nunca ha sido sacudida, y por lo tanto tiemblo tanto más al mirarte. His soul shaken? No, I'll answer for it, said bluff Mr. Smith, pressing his hand upon his heart and making himself as melancholy as he could for fear of a fatal explosion of laughter. Su alma sacudida. No, respondo por ello, dijo el franco señor Smith, presionando su mano sobre su corazón y poniéndose tan melancólico como podía, por miedo a una explosión fatal de risa. I know the lad well. He has as fair prospects as any young man about town, and has no more right among us miserable creatures than the child unborn. Conozco bien al muchacho. Tiene tan buenas perspectivas como cualquier joven de la ciudad, y no tiene más derecho entre nosotros criaturas miserables que el niño no nacido. He never was miserable, and probably never will be. Nunca fue miserable y probablemente nunca lo será. Our honored guests, interposed the stewards, pray have patience with us, and believe, at least, that our deep veneration for the sacredness of this solemnity would preclude any willful violation of it.
Nuestros honorables huéspedes, interpusieron los administradores, por favor tengan paciencia con nosotros y crean al menos que nuestra profunda veneración por lo sagrado de esta solemnidad impediría cualquier violación voluntaria de ella. Receive this young man to your table. Reciban a este joven en su mesa. It may not be too much to say that no guest here would exchange his own heart for the one that beats within that youthful bosom. Puede no ser demasiado decir que ningún huésped aquí intercambiaría su propio corazón por el que late dentro de ese pecho juvenil. I'd call it a bargain, and gladly too, muttered Mr. Smith, with a perplexing mixture of sadness and mirthful conceit. Lo llamaría un trato, y con gusto también, murmuró el señor Smith, con una mezcla desconcertante de tristeza y presunción alegre. A plague upon their nonsense! My own heart is the only really miserable one in the company. It will certainly be the death of me at last. Mi propio corazón es el único realmente miserable en la compañía. Ciertamente será mi muerte al final. Nevertheless, as on the former occasion, the judgment of the stewards being without appeal, the company sat down. Sin embargo, como en la ocasión anterior, siendo el juicio de los administradores sin apelación, la compañía se sentó. The obnoxious guest made no more attempt to obtrude his conversation on those about him, but appeared to listen to the table talk with peculiar assiduity, as if some inestimable secret, otherwise beyond his reach, might be conveyed in un casual huerdo. El huésped desagradable no hizo más intentos de imponer su conversación a aquellos a su alrededor, sino que parecía escuchar la charla de mesa con peculiar asiduidad, como si algún secreto inestimable, de otro modo fuera de su alcance, pudiera ser transmitido en una palabra casual. Y en verdad, para aquellos que podían entenderlo y valorarlo, había rica materia en los brotes y derramamientos de estas almas iniciadas, para quienes la pena había sido un talismán, admitiéndolas en profundidades espirituales que ningún otro hechizo puede abrir. Sometimes, out of the midst of densest gloom, there flashed a momentary radiance, pure as crystal, bright as the flame of stars, and shedding such a glow upon the mysteries of life that the guests were ready to exclaim, "Surely the riddle is on the point of being solved." A veces, de en medio de la más densa melancolía, destellaba un resplandor momentáneo, puro como cristal, brillante como la llama de las estrellas, y derramando tal fulgor sobre los misterios de la vida, que los huéspedes estaban listos para exclamar, «Seguramente el enigma está a punto de ser resuelto». At such illuminated intervals, the saddest mourners felt it to be revealed that mortal griefs are but shadowy and external, no more than the sable robes voluminously shrouding a certain divine reality, and thus indicating what might otherwise be altogether invisible to mortal eye. En tales intervalos iluminados, los dolientes más tristes sentían que se revelaba que las penas mortales son sólo sombríamente externas, no más que las ropas negras envolviendo voluminosamente una cierta realidad divina, e indicando así lo que de otro modo podría ser completamente invisible al ojo mortal. "Just now," remarked the trembling old woman, "I seemed to see beyond the outside, and then my everlasting tremor passed away." Justo ahora, observó la anciana temblorosa, parecí ver más allá del exterior, y entonces mi temblor eterno se desvaneció. "Would that I could dwell always in these momentary gleams of light," said the man of stricken conscience. Ojalá pudiera morar siempre en estos destellos momentáneos de luz. Then the bloodstain in my heart would be washed clean away. Entonces la mancha de sangre en mi corazón sería lavada completamente. This strain of conversation appeared so unintelligibly absurd to good Mr. Smith that he burst into precisely the fit of laughter which his physicians had warned him against, as likely to prove instantaneously fatal.
Esta corriente de conversación pareció tan ininteligiblemente absurda para el buen señor Smith que estalló en precisamente el ataque de risa contra el cual sus médicos le habían advertido como probable de resultar instantáneamente fatal. In effect, he fell back in his chair a corpse, with a broad grin upon his face, while his ghost, perchance, remained beside it, bewildered at its unpremeditated exit. En efecto, cayó hacia atrás en su silla como un cadáver, con una amplia sonrisa en su rostro, mientras su fantasma, quizás, permanecía junto a él desconcertado ante su salida no premeditada. This catastrophe, of course, broke up the festival. Esta catástrofe, por supuesto, disolvió el festival. "How is this? You do not tremble," observed the tremulous old woman to Gervais Hastings, who was gazing at the dead man with singular intentness. "¿Cómo es esto? ¿Tú no tiemblas?" observó la anciana temblorosa a Gervais Hastings, quien estaba mirando al hombre muerto con singular intensidad. "Is it not awful to see him so suddenly vanish out of the midst of life, this man of flesh and blood, whose earthly nature was so warm and strong? ¿No es terrible verlo desvanecerse tan súbitamente de en medio de la vida, este hombre de carne y sangre, cuya naturaleza terrenal era tan cálida y fuerte? There is a never-ending tremor in my soul, but it trembles afresh at this. And you are calm. Y tú estás calmado. Would that he could teach me somewhat," said Gervais Hastings, drawing a long breath. "Ojalá pudiera enseñarme algo," dijo Gervais Hastings, tomando un largo aliento. "Men pass before me like shadows on the wall. Their actions, passions, feelings are flickerings of the light, and then they vanish. Los hombres pasan ante mí como sombras en la pared. Sus acciones, pasiones, sentimientos son parpadeos de la luz y luego se desvanecen. Neither the corpse, nor yonder skeleton, nor this old woman's everlasting tremor can give me what I seek. Ni el cadáver, ni aquel esqueleto, ni el temblor eterno de esta anciana pueden darme lo que busco." And then the company departed. Y entonces la compañía partió. We cannot linger to narrate in such detail more circumstances of these singular festivals, which, in accordance with the founder's will, continue to be kept with the regularity of an established institution. No podemos detenernos a narrar con tal detalle más circunstancias de estos festivales singulares, que, de acuerdo con la voluntad del fundador, continuaron siendo mantenidos con la regularidad de una institución establecida. In process of time, the stewards adopted the custom of inviting, from far and near, those individuals whose misfortunes were prominent above other men's, and whose mental and moral development might, therefore, be supposed to possess a corresponding interest. Con el tiempo, los administradores adoptaron la costumbre de invitar, de lejos y cerca, a aquellos individuos cuyas desgracias eran prominentes por encima de las de otros hombres, y cuyo desarrollo mental y moral podría, por lo tanto, suponerse que poseía un interés correspondiente. The exiled noble of the French Revolution and the broken soldier of the Empire were alike represented at the table. El noble exiliado de la Revolución Francesa y el soldado quebrantado del Imperio estaban igualmente representados en la mesa. Fallen monarchs wandering about the earth have found places at that forlorn y miserable fiesta. Monarcas caídos, vagando por la tierra, han encontrado lugares en ese festín desolado y miserable. The statesman, when his party flung him off, might, if he chose it, be once more a great man for the space of a single banquet. El estadista, cuando su partido lo rechazó, podría, si lo escogía, ser una vez más un gran hombre por el espacio de un solo banquete. Aaron Burr's name appears on the record at a period when his ruin, the profoundest and most striking, with more of moral circumstance in it than that of almost any other man, was complete in his lonely age.
El nombre de Aaron Burr aparece en el registro en un período cuando su ruina, la más profunda y sorprendente, con más circunstancia moral en ella que la de casi cualquier otro hombre, estaba completa en su edad solitaria. Stephen Guard, when his wealth weighed upon him like a mountain, once sought admittance of his own accord. Stephen Guard, cuando su riqueza pesaba sobre él como una montaña, una vez buscó admisión por su propia voluntad. It is not probable, however, that these men had any lesson to teach in the lore of discontent and misery which might not equally well have been studied in the common walks of life. No es probable, sin embargo, que estos hombres tuvieran alguna lección que enseñar en la ciencia del descontento y la miseria que no pudiera igualmente bien haber sido estudiada en los caminos comunes de la vida. Illustrious unfortunates attract a wider sympathy, not because their griefs are more intense, but because, being set on lofty pedestals, they the better serve mankind as instances and bywords of calamity. Los desafortunados ilustres atraen una simpatía más amplia, no porque sus penas sean más intensas, sino porque, al estar colocados en pedestales elevados, sirven mejor a la humanidad como ejemplos y sinónimos de calamidad. Los desafortunados ilustres atraen, concierne a nuestro propósito presente decir que, en cada festival sucesivo, Gervais Hastings showed his face, gradually changing from the smooth beauty of his youth to the thoughtful comeliness of manhood, and thence to the bald, impressive dignity of age. Concierne a nuestro propósito presente decir que, en cada festival sucesivo, Gervais Hastings mostraba su rostro, cambiando gradualmente de la belleza suave de su juventud a la hermosura pensativa de la edad viril, y de allí a la calva e impresionante dignidad de la edad. He was the only individual invariably present. Era el único individuo invariablemente presente. Yet on every occasion there were murmurs, both from those who knew his character and position, and from them whose hearts shrank back as denying his companionship in their mystic fraternity. Sin embargo, en cada ocasión había murmullos, tanto de aquellos que conocían su carácter y posición, como de aquellos cuyos corazones se retraían negando su compañía en su fraternidad mística. Who is this impassive man? Had been asked 100 times. ¿Quién es este hombre impasible? Se había preguntado 100 veces. Has he suffered? Has he sinned? There are no traces of either. Then wherefore is he here? ¿Ha sufrido? ¿Ha pecado? No hay huellas de ninguno. Entonces, ¿por qué está aquí? You must inquire of the stewards or of himself, was the constant reply. Debe preguntar a los administradores o a él mismo, era la respuesta constante. We seem to know him well here in our city, and know nothing of him but what is creditable and fortunate. Parecemos conocerlo bien aquí en nuestra ciudad, y no sabemos nada de él excepto lo que es honorable y afortunado. Yet hither he comes, year after year, to this gloomy banquet, and sits among the casts like a marble statue. Ask yonder skeleton, perhaps that may solve the riddle. Pregúntele a aquel esqueleto, quizás eso pueda resolver el enigma. It was in truth a wonder. The life of Gervais Hastings was not merely a prosperous, but a brilliant one. La vida de Gervais Hastings no era meramente próspera, sino brillante. Everything had gone well with him. Todo había ido bien con él. He was wealthy, far beyond the expenditure that was required by habits of magnificence, a taste of rare purity and cultivation, a love of travel, a scholar's instinct to collect a splendid library, and, moreover, what seemed a magnificent liberality to the distressed. Era rico, mucho más allá del gasto que era requerido por hábitos de magnificencia, un gusto de rara pureza y cultivo, un amor por los viajes, el instinto de un erudito de coleccionar una biblioteca espléndida, y además lo que parecía una magnífica liberalidad hacia los afligidos. He had sought happiness, and not vainly, if a lovely and tender wife and children of fair promise could ensure it.
Había buscado la felicidad, y no en vano, si una esposa encantadora y tierna y niños de buena promesa pudieran asegurarla. He had, besides, ascended above the limit which separates the obscure from the distinguished, and had won a stainless reputation in affairs of the widest public importance. Había, además, ascendido por encima del límite que separa lo oscuro de lo distinguido, y había ganado una reputación inmaculada en asuntos de la mayor importancia pública. Not that he was a popular character, or had within him the mysterious attributes which are essential to that species of success. No es que fuera un personaje popular, o tuviera dentro de él los atributos misteriosos que son esenciales para esa especie de éxito. To the public, he was a cold abstraction, wholly destitute of those rich lines of personality, that living warmth, and the peculiar faculty of stamping his own heart's impression on a multitude of hearts, by which the people recognize their favorites. Para el público era una abstracción fría, completamente desprovista de esas ricas líneas de personalidad, ese calor viviente y la facultad peculiar de estampar la impresión de su propio corazón en una multitud de corazones, por la cual la gente reconoce a sus favoritos. And it must be owned that, after his most intimate associates had done their best to know him thoroughly and love him warmly, they were startled to find how little hold he had upon their affections. Y debe reconocerse que, después de que sus asociados más íntimos habían hecho su mejor esfuerzo para conocerlo a fondo y amarlo calurosamente, se sobresaltaban al descubrir cuán poco dominio tenía sobre sus afectos. They approved, they admired, but still, in those moments when the human spirit most craves reality, they shrank back from Gervase Hastings as powerless to give them what they sought. Aprobaban, admiraban, pero aún en esos momentos cuando el espíritu humano más ansía realidad, se retraían de Gervase Hastings como impotente para darles lo que buscaban. Era el sentimiento de desconfiado regreso con el cual deberíamos retirar la mano después de extenderla en un ilusivo twilight para agarrar la mano de una sombra sobre la pared. As the superficial fervency of youth decayed, this peculiar effect of Gervase Hastings's character grew more perceptible. His children, when he extended his arms, came coldly to his knees, but never climbed them of their own accord. Sus hijos, cuando él extendía sus brazos, venían fríamente a sus rodillas, pero nunca las escalaban por su propia voluntad. His wife wept secretly, and almost adjudged herself a criminal because she shivered in the chill of his bosom. Su esposa lloraba secretamente y casi se juzgaba a sí misma una criminal porque se estremecía en el frío de su pecho. He too occasionally appeared not unconscious of the chilliness of his moral atmosphere, and willing, if it might be so, to warm himself at a kindly fire. Él también ocasionalmente parecía no inconsciente de la frialdad de su atmósfera moral, y dispuesto, si pudiera ser así, a calentarse en un fuego bondadoso. But age stole onward and benumbed him more and more. Pero la edad se deslizó adelante y lo entumeció más y más. As the hoarfrost began to gather on him, his wife went to her grave, and was doubtless warmer there. His children either died or were scattered to different homes of their own, and old Gervase Hastings, unscathed by grief, alone but needing no companionship, continued his steady walk through life, and still one very Christmas day attended at the dismal banquet. His privilege as a guest had become prescriptive now. Su privilegio como huésped se había vuelto prescriptivo ahora. Had he claimed the head of the table, even the skeleton would have been ejected from its seat. Si hubiera reclamado la cabecera de la mesa, incluso el esqueleto habría sido expulsado de su asiento. Finally, at the merry Christmastide, when he had numbered 80 years complete, this pale, high-browed, marble-featured old man once more entered the long-frequented hall, with the same impassive aspect that had called forth so much dissatisfied remark at his first attendance.
Finally, in the alegre época navideña, cuando había cumplido 80 años completos, este anciano pálido, de frente alta, con rasgos de mármol, una vez más entró en el salón largamente frecuentado, con el mismo aspecto impasible que había provocado tanto comentario insatisfecho en su primera asistencia. Time, except in matters merely external, had done nothing for him, either of good or evil. El tiempo, excepto en asuntos meramente externos, no había hecho nada por él, ni bueno ni malo. As he took his place, he threw a calm, inquiring glance around the table, as if to ascertain whether any guest had yet appeared, after so many unsuccessful banquets, who might impart to him the mystery, the deep, warm secret, the life within the life, which, whether manifested in joy or sorrow, is what gives substance to a world of shadows. Al tomar su lugar, lanzó una mirada calmada e inquisitiva alrededor de la mesa, como para determinar si algún huésped había aparecido ya, después de tantos banquetes infructuosos, quien pudiera impartirle el misterio, el profundo, cálido secreto, la vida dentro de la vida, que, ya sea manifestada en alegría o tristeza, es lo que da sustancia a un mundo de sombras. My friends, said Gervase Hastings, assuming a position which his long conversance with the festival caused to appear natural, you are welcome. Mis amigos, dijo Gervase Hastings, asumiendo una posición que su larga familiaridad con el festival hacía parecer natural, bienvenidos sean. I drink to you all in this cup of sepulchral wine. Brindo por todos ustedes en esta copa de vino sepulcral. The guests replied courteously, but still in a manner that proved them unable to receive the old man as a member of their sad fraternity. Los huéspedes respondieron cortésmente, pero aún en una manera que probó que eran incapaces de recibir al anciano como miembro de su triste fraternidad. It may be well to give the reader an idea of the present company at the banquet. Puede ser útil dar al lector una idea de la presente compañía en el banquete. One was formerly a clergyman, enthusiastic in his profession, and apparently of the genuine dynasty of those old Puritan divines, whose faith in their calling and stern exercise of it had placed them among the mighty of the earth. Uno era anteriormente un clérigo, entusiasta en su profesión, y aparentemente de la genuina dinastía de aquellos viejos divinos puritanos cuya fe en su llamado y ejercicio severo de él los había colocado entre los poderosos de la tierra. But yielding to the speculative tendency of the age, he had gone astray from the firm foundation of an ancient faith, and wandered into a cloud region where everything was misty and deceptive, ever mocking him with a semblance of reality, but still disolviendo cuando se lanzaba sobre ella para apoyo y descanso. His instinct and early training demanded something steadfast. But, looking forward, he beheld vapors piled on vapors, and behind him an impassable gulf between the man of yesterday and today, on the borders of which he paced to and fro, sometimes wringing his hands in agony, and often making his own woe a theme of scornful merriment. Su instinto y entrenamiento temprano demandaban algo firme, pero, mirando hacia adelante, contemplaba vapores apilados sobre vapores, y detrás de él un abismo infranqueable entre el hombre de ayer y hoy, en cuyos bordes paseaba de un lado a otro, a veces retorciéndose las manos en agonía, y a menudo haciendo de su propia desgracia un tema de alegría despreciativa. This surely was a miserable man. Este seguramente era un hombre miserable. Next, there was a theorist, one of a numerous tribe, although he deemed himself unique since the creation. A theorist who had conceived a plan by which all the wretchedness of earth, moral and physical, might be done away, and the bliss of the millennium at once accomplished. Luego, había un teórico,
uno de una tribu numerosa, aunque él se consideraba único desde la creación, un teórico que había concebido un plan por el cual toda la miseria de la tierra, moral y física, podría ser eliminada y la bienaventuranza del milenio lograda de una vez. But the incredulity of mankind debarring him from action, he was smitten with as much grief as if the whole mass of woe which he was denied the opportunity to remedy were crowded into his own bosom. Pero la incredulidad de la humanidad impidiéndole la acción fue golpeado con tanto dolor como si toda la masa de desgracia que se le negó la oportunidad de remediar estuviera amontonada en su propio pecho. A plain old man in black attracted much of the company's notice, on the supposition that he was no other than Father Miller, who, it seemed, had given himself up to despair at the tedious delay of the final conflagration. Un anciano simple de negro atrajo mucho la atención de la compañía, bajo la suposición de que no era otro que el padre Miller, quien, parecía, se había entregado a la desesperación ante el tedioso retraso de la conflagración final. Then there was a man distinguished for native pride and obstinacy, who, a little while before, had possessed immense wealth and held the control of a vast moneyed interest, which he had wielded in the same spirit as a despotic monarch would wield the power of his empire, carrying on a tremendous moral warfare, the roar and tremor of which was felt at every fireside in the land. Luego había un hombre distinguido por orgullo nativo y obstinación, quien, poco tiempo antes, había poseído inmensa riqueza y mantenido el control de un vasto interés monetario que había manejado en el mismo espíritu que un monarca despótico manejaría el poder de su imperio, llevando a cabo una tremenda guerra moral, cuyo rugido y temblor se sentía en cada hogar de la tierra. At length came a crushing ruin, a total overthrow of fortune, power, and character, the effect of which on his imperious and, in many respects, noble and lofty nature might have entitled him to a place not merely at our festival, but among the peers of pandemonium. Al final vino una ruina aplastante, un derrocamiento total de fortuna, poder y carácter, cuyo efecto sobre su naturaleza imperiosa y, en muchos aspectos, noble y elevada podría haberlo titulado a un lugar, no meramente en nuestro festival, sino entre los pares del pandemonio. There was a modern philanthropist who had become so deeply sensible of the calamities of thousands and millions of his fellow creatures, and of the impracticableness of any general measures for their relief, that he had no heart to do what little good lay immediately within his power, but contented himself with being miserable for sympathy. Había un filántropo moderno que se había vuelto tan profundamente sensible a las calamidades de miles y millones de sus semejantes y de la impracticabilidad de cualquier medida general para su alivio, que no tenía corazón para hacer el poco bien que estaba inmediatamente a su alcance, sino que se contentaba con ser miserable por simpatía. Near him sat a gentleman in a predicament hitherto unprecedented, but of which the present epoch probably affords numerous examples. Cerca de él se sentaba un caballero en un predicamento hasta ahora sin precedentes, pero del cual la época presente probablemente proporciona numerosos ejemplos. Ever since he was of capacity to read a newspaper, this person had prided himself on his consistent adherence to one political party, but in the confusion of these latter days had got bewildered and knew not whereabouts his party was. Desde que tuvo capacidad para leer un periódico, esta persona se había enorgullecido de su adhesión consistente a un partido político, pero, en la confusión de estos últimos días, se había confundido y no sabía dónde estaba su partido.
This wretched condition, so morally desolate and disheartening to a man who has long accustomed himself to merge his individuality in the mass of a great body, can only be conceived by such as have experienced it. Esta condición miserable, tan moralmente desolada y desalentadora para un hombre que durante mucho tiempo se ha acostumbrado a fusionar su individualidad en la masa de un gran cuerpo, solo puede ser concebida por aquellos que la han experimentado. His next companion was a popular orator who had lost his voice and, as it was pretty much all that he had to lose, had fallen into a state of hopeless melancholy. Su siguiente compañero era un orador popular que había perdido su voz y, como era prácticamente todo lo que tenía que perder, había caído en un estado de melancolía sin esperanza. The table was likewise graced by two of the gentler sex, one, a half-starved, consumptive seamstress, the representative of thousands just as wretched; the other, a woman of unemployed energy, who found herself in the world with nothing to achieve, nothing to enjoy, and nothing even to suffer. She had, therefore, driven herself to the verge of madness by dark broodings over the wrongs of her sex and its exclusion from a proper field of action. Por lo tanto, se había conducido al borde de la locura por oscuras meditaciones sobre los agravios de su sexo y su exclusión de un campo apropiado de acción. The roll of guests being thus complete, a side table had been set for 3 or 4 disappointed office-seekers with hearts as sick as death, whom the stewards had admitted partly because their calamities really entitled them to entrance here, and partly that they were in especial need of a good dinner. Siendo así completa la lista de huéspedes, se había puesto una mesa lateral para 3 o 4 buscadores de cargos desilusionados, con corazones tan enfermos como la muerte, a quienes los administradores habían admitido en parte porque sus calamidades realmente les daban derecho a la entrada aquí, y en parte porque tenían especial necesidad de una buena cena. There was likewise a homeless dog, with his tail between his legs, licking up the crumbs and gnawing the fragments of the feast. Such a melancholy cur as one sometimes sees about the streets without a master, and willing to follow the first that will accept his service. Había asimismo un perro sin hogar, con su cola entre las piernas, lamiendo las migajas y royendo los fragmentos del festín, tal perro melancólico como uno a veces ve por las calles sin amo, y dispuesto a seguir al primero que acepte su servicio. In their own way, these were as wretched a set of people as ever had assembled at the festival. A su manera, estos eran un conjunto de personas tan desdichadas como jamás se habían reunido en el festival. There they sat, with the veiled skeleton of the founder holding aloft the cypress wreath, at one end of the table, and at the other, wrapped in furs, the withered figure of Gervase Hastings, stately, calm, and cold, impressing the company with awe, yet so little interesting their sympathy that he might have vanished into thin air without their once exclaiming, "Whither is he gone?" Allí se sentaban, con el esqueleto velado del fundador sosteniendo en alto la guirnalda de ciprés, en un extremo de la mesa, y en el otro, envuelto en pieles, la figura marchita de Gervase Hastings, majestuoso, calmado y frío, impresionando a la compañía con asombro, pero tan poco interesando su simpatía que podría haber desaparecido en el aire sin que ellos una vez exclamaran, "¿A dónde se ha ido?" "Sir," said the philanthropist, addressing the old man, "you have been so long a guest at this annual festival, and have thus been conversant with so many varieties of human affliction, that, not improbably, you have thence derived some great and important lessons. Señor," dijo el filántropo, dirigiéndose al anciano, "ha sido tan largo tiempo un huésped en este festival anual, y ha sido así conocedor de tantas variedades de aflicción humana, que, no improbablemente, ha derivado de allí algunas lecciones grandes e importantes. How blessed were your lot, could you reveal a secret by which all this mass of woe might be removed!
Cuán bendecida sería su suerte si pudiera revelar un secreto por el cual toda esta masa de desgracia pudiera ser eliminada. I know of but one misfortune, answered Gervais Hastings quietly, and that is my own. Conozco solo una desgracia, respondió Gervais Hastings tranquilamente, y esa es la mía. Your own, rejoined the philanthropist. La suya, replicó el filántropo. And looking back on your serene and prosperous life, how can you claim to be the sole unfortunate of the human race? Y mirando hacia atrás en su vida serena y próspera, ¿cómo puede reclamar ser el único desafortunado de la raza humana? You will not understand it, replied Gervais Hastings, feebly, and with a singular inefficiency of pronunciation, and sometimes putting one word for another. No lo entenderá, respondió Gervais Hastings débilmente, y con una singular ineficiencia de pronunciación, y a veces poniendo una palabra por otra. None have understood it, not even those who experience the like. Nadie lo ha entendido, ni siquiera aquellos que experimentan lo similar. It is a chillness, a want of earnestness, a feeling as if what should be my heart were a thing of vapor, a haunting perception of unreality. Es una frialdad, una falta de seriedad, un sentimiento como si lo que debería ser mi corazón fuera una cosa de vapor, una percepción obsesionante de irrealidad. Thus, seeming to possess all that other men have, all that men aim at, I have really possessed nothing, neither joy nor griefs. All things, all persons, as was truly said to me at this table long and long ago, have been like shadows flickering on the wall. Todas las cosas, todas las personas, como me fue dicho verdaderamente en esta mesa hace mucho, mucho tiempo, han sido como sombras parpadeando en la pared. It was so with my wife and children, with those who seemed my friends. It is so with yourselves, whom I see now before one. Fue así con mi esposa e hijos, con aquellos que parecían mis amigos. Es así con ustedes mismos, a quienes veo ahora ante mí. Neither have I myself any real existence, but am a shadow like the rest. Ni yo mismo tengo existencia real alguna, sino que soy una sombra como los demás. And how is it with your views of a future life? Inquired the speculative clergyman. ¿Y cómo es con sus visiones de una vida futura? Inquirió el clérigo especulativo. Worse than with you, said the old man in a hollow and feeble tone, for I cannot conceive it earnestly enough to feel either hope or fear. Peor que con usted, dijo el anciano, en un tono hueco y débil, porque no puedo concebirla con suficiente seriedad para sentir ni esperanza ni miedo. Mine, mine is the wretchedness, mía, mía es la desdicha. This cold heart, this unreal life, este corazón frío, esta vida irreal. Ah, it grows colder still. Ah, se vuelve aún más frío. It so chanced that at this juncture the decayed ligaments of the skeleton gave way, and the dry bones fell together in a heap, thus causing the dusty wreath of cypress to drop upon the table. Sucedió que en esta coyuntura los ligamentos decaídos del esqueleto cedieron, y los huesos secos cayeron juntos en un montón, causando así que la guirnalda polvorienta de ciprés cayera sobre la mesa. The attention of the company being thus diverted for a single instant from Gervais Hastings, they perceived, on turning again towards him, that the old man had undergone a change. His shadow had ceased to flicker on the wall. Well, Rosina, what is your criticism? Asked Roderick, as he rolled up the manuscript. Bien, Rosina, ¿cuál es tu crítica? Preguntó Roderick, mientras enrollaba el manuscrito. Frankly, your success is by no means complete, replied she. Francamente, tu éxito no es de ninguna manera completo, respondió ella. It is true, I have an idea of the character you endeavor to describe, but it is rather by dint of my own thought than your expression.
Es cierto, tengo una idea del personaje que intentas describir, pero es más bien por la fuerza de mi propio pensamiento que por tu expresión. That is unavoidable, observed the sculptor, because the characteristics are all negative. Eso es inevitable, observó el escultor, porque las características son todas negativas. If Gervais Hastings could have imbibed one human grief at the gloomy banquet, the task of describing him would have been infinitely easier. Si Gervais Hastings hubiera podido absorber un dolor humano en el lúgubre banquete, la tarea de describirlo habría sido infinitamente más fácil. Of such persons, and we do meet with these moral monsters now and then, it is difficult to conceive how they came to exist here, or what there is in them capable of existence hereafter. They seem to be on the outside of everything, and nothing wearies the soul more than an attempt to comprehend them within its grasp. Parecen estar en el exterior de todo, y nada cansa más al alma que un intento de comprenderlos dentro de su alcance. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual listening material such as this. We wish you a wonderful day and best of luck in your language learning journey.